Jammu Kashmir Himalaya borof dongo dubona. Ngo dolung sisan kone ngau sai rup lebel bi dubona. Purnima ngé lola deson kamodung long rempe. Oi nonginam aya deson kamodung yirmodung kinman ko kangempe ya, kinman ko kangempe. Nok asin dé kapikan, lo dém yakan asin kalang dutom nohobo, yakan bíro. Odokké no agom tatkaptok, dolung koné dé bad de sordo, odokké no town koné kapan nana métok, odokké supang idea bilarung, manggaptok. Atai sujja no dékko gabdung, dékko lugabdung. Kampon asin kima ludaggon nokok yakan asin so mélam dé. Hiddi aye. Odokké town koné dé miyan, gaonleng koné dok. Aru dé testi arak. Odokké no menggabla dulang. Jodi no gaonleng koné yat kimarang mulo ngom lulang, agom sém. Atai sujja, atai yakalung, yuri dak, yuri dak. Odokké nok town koné, dolung koné. Nok testi pesti kangkitala nolu. No okkompe yamné rangel dekwai to pena domin nok testi pesti kinain. He bodor, yuri dak, yuri dak. Mane yat kiman tani hadu tok. Mane ka yat nama tatka lutok. Okka kina pana bagam luyok. Kina bon. Tani alom kato pen, mon mam bosta pipi gom dak tu, émpilang ur dhemali em tatkinaman, émpilang dolung koné sari ga nai nom. Bodora, agom lu kinang agom lulang, agom lu kinang agom luyok. Odok kapun utara gom dolung koné agom lu teyok, kina bon. He, yakalung bai, airu pane iye le nikdan naglung saru jen dolung koné dam tonam. Odokké dolung koné kanam donam mépaktok. Odokké tolo bolo mon kori sai sonel koné, atar atar pe aloi koné gigolu jen, sé koné le. He tai, kindonel koné ngalem. Ngolong kupak kanang ngolam dungan. Gikoloi gibek dak, kangkoloi kabek dak, ngo gelik koloi kabek dak odokké. Kai kangkin cepong kai koné ngalem. He, yakalung bai, dolung koné pattem bimang, town koné pattem bialang nom. He, Sujit bai, kapé kalik dan. Dolung ko sok sosman ganam sé, kapé. He, yakan asin gan no wa. Ngodan juman namang dé, town koné gam moi sulamang o. Emum pongo dam ko piko sulamang, odokké gengko sulamang. Odokké noni kapé ya milang o gumun namang. El kapikan ako neng asin gana taniam kato pen. Bilak bilak cukuna ngomong ko lugora jen. Ete, neng asin gana taniam asin dam ngo. Kurpa ge asin ko ligbil rak. Koné ko kangkin sulamang, koné ko kangkin suegam. Kangkin cuma pam cuma na ngomong ko lugora jen. Hei, mapak toka pin. Ne murian asin ai. Runa pune. Yamné ko pamo bilang kai le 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 le. Yeten nelem. He, tai kapé milabong dé. Atai yakalung, ngo gipoye gubang, odokké kapé milabong, odokké yampo ríksulang gubé, best of luck. Atai tension layok, boga dor rumang ngul dumalang. মই আছো, हम दोनों से डरना नहीं है। चलो, हम दोनों चिनाकी करेगा। चलो, yakalung bai. Cuk, kapikan ako supak, aisudung kuna bidan. Ko, imudor kan pahung sara kai, supak ko 15 minute kan pansudan aisudung kuje. Kapoina baigana kai Nepali hor. Big dom kapoina koné yan ne. Kai, kai, chalo, chalo, kangkin sanega. Maiya no amin tallayane, okolok kan no. Ngo amin kapinain no. Ngo kamin kama, tatgol luyo. Amin dém kapisin mang baiya. Oli tattungan amin dém. Lubi sulamane baiya mam. Kon nulukkere kon kabi yem gimin gimin amin taiye. Baiya amin dokkon. Mama amin dokkon. Kon nulukkere. Ngo amin dém punsang antang na. Ai mane ma ulo. Kato pina bogaro ken napang ot ami got. Dolung koné moisu kampa town koné moisu. Aji bengana ke paiso town mimbiro dém. Anto pena ngulu ya mulo face to face pe pagya kuna. Oi baiya, agom lu kinam agom lulang, agom lu kinam agom luyok. Kangkandang dumsu sum yorang madumang. No si kangkandang ya, yame nom yan madumang. Odokké nok porisoi tanam dong ngulukke usida, odokké no lubi sunam no usida, kinabon. Ei, yakan ko wowa, dek kursam kampu kuman ko wowa. Agom lu kinam lulang, agom lu kinam luyok. Atara konang tayam lo, nulu saktap nom mayok. Ei, matoka nokko kampine level binamo dem. Matoka nok kenyang dogun ko. Ayya, yan level binang pa ya ye. Matoka, atai sambulum dil pe bet layo. Chalo, atai. Hei, matoka baiya, nok agom lunam dé, no sing over acting bising over da. Odok baiya, agom lu tatgap tok, nok kangkana mingmo dumsu dém. Odolo sing yakan mingmo lo namjen mo pomna mayok. Jodi namjen mo pomna mamulo, nok guna kiran tukok sunam bong. Odokké nok lubi sunam nok usida, odokké ngok tanam nok usida, kinda bon, odokké bye bye. Kaya tai gerang boy. Hei, mapak toka noni kangling sa gukko nam nani ke, noni mango ngusin oinu lamil gelarak. WhatsApp, Facebook, Messenger ro gangge ngulukke hi hello émna bigela message ém. Kai kangkan kangkan ngulu mira mira ni yame ngulu palarak noni manggom. Melamano turjona junte édí longe longém jonyeno. Ainano asinangolane mépangkunane ire kamane. Ei, owai, dekko singulai best life émdaggom, ménam kamanam dé bahut dil se aage dota hai, aro pabnam dé murma. Ena ko yakan mate ba sujje te bi siddhi ko dari kabong, pak ko todir tosong kabong. Oklai town umbir dé oklai mingmurok tam, kon dé pakno to sandal ko ki. Bolo pa bariya anpamang, tolo bariya anpamang. Kapíka na, atai suji dokkolang. Nolu sekin tu karna parega. Donbor kane. Sulai tu karna lam sekin mamno. Bulu okkolo sin kamadung maye. Bulu tinggela koné bejar ko ki dudibo pare, untu jana hoga abhi. Chalo. Pari, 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 pa. Pari, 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 pa. Sujje dong kato pin. Pari, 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 émké gan mogela asta matsen to molaman porok dépé ikangkun. Ai, bakkai sé siro, town koné jukare, dekhna kai paisa aji. Ei, kapíkan, tension hota hai, kapíkan. Ménam bejar mémpé, airupé ménam dhoka bitang mémpé, airupé mépak pak mémpé, kapíkan, mébiro lungkujen. Pari, pari, pari pé, émdagai bomalang, assa sopé, mixi dém délík paye, oliu ngolu. Mixi dém lab lagi maye, mébeyok, ngodu. Ataya dekku émdagom siro kémpin gali. Kettiagon ji, o korak dukke, ko korak dukke ngo. Ngo sémpin galiem pangkémangai, konéng galiem. Dekku ngo konéng kangkin sutungai. Dekku konéng ngo yatkudungai. Émpila ngo siro konéng ngo bahut tension hota hai. Hehe, yakalungor sujje. Tani ani de gasudan dangna. Hehe. Town koné dokore sende ko itiksa langkrok paktoison. Madura dunem pida. Atai sujjet, atai yakalung. Town koné moiso gamna. Odobo lubika, émpila ngo moiso ba. Paton mosolang kridem. Donor, no luba dorung. Nagom no si lukin mabidung. Orokké no tattok, nokkémpé koné posol dune ngulu. Nolukkémpé hol. Single life, best life émdagom nolukké kabomang. Ngolu kalang, lekondo. Ngolu box ebar yamné lairung. Hai atai yakalung. Ei, sujje, yurida, yurida noluk agom lunam kridem ngo. Jodi ladanar gom bohag do, jodi ladanar gom ngom yamguro gokto pena. Ngom na yakasime. Hei, matoka nokké, koné posol kangkine sulaman koné ngodem sino, langkung yanda sun tani dem nu, bogador nom nu. Sé gogiyene yamgurpé. Ei atai, ngolu gongma, gogong ngolu be kulamon ké, riang awone gogiyete, ngolu bine ki yakasim lagi lagi. Are kya doying ko janta hai, bí agom ko kinta hai no, okkom kindan no. Atai yakalung bhai, sorry are yaar, sorry, sorry. Ngo town koné posol ami ngo ela sugakun. Atai yakalungan jodi nok mida dongum yamgurpé gokpé milo. Podongo ludak gom done, kangkup lagiye ngok jodi ngo yamgori ludak do, gokto pe ngom nang yakasime. Atai sujje bí kapíkana ko, molaman program pikaden, okole town koné paktone, angkerok, ngo nibe pesa. Ei, bogador, agomém nu kindang mula agomém lulang. Konéng sandal ku ngom damna pam mula boss, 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 I am a boss. Amine sujjet. Aru agomém nokkémpé, konéng posola, kangkin sulamapé, geldat kuntani mangulu, kindon. Are atai sorry na re yaar. Maaf tu karo na re yaar. Nuni jeng ngom kalu manam pungom nudujen. Are yaar, atai koné dokai nolum paktone, malutone. Accept mane, ngo asu. Jodi ngo ibola mamlo. Te, Rameswar ké, beer dukan tok, edik dabat duji. Ngo bill payment, ngo ong sombal korim. Aru ngo ong guarantee lom. Nuni je tik tularan tuboye ngo. Ila mamlo. Atai okai paktone koné de. Jodi pakto ngom luto. Ngo jodi bola tuboye. Tani tém kato pin. Kapé tension orang nampung agom do lukang kujen. Koné de sinaki koribo nuare. Bine ke supak pagiye beer kuame. Rameswar ké bill payment sob bugo riksem laye. Agom tani tala napatem kato pin. Sama suka yup. Nipet kanan. Ami tatki mane okkom yen. Arom nam moye bon agom dém. Diya he konéng kota agom kridem nolu. Mon kori saiso nai. Election tu supak usor sapi ahise. Ngolukké adak légapé ngolu. Yame légapé ngolu. Ball cricket ngolu. Ngolu ino ino. Bibostha ngolu lapaye, BJP erak, Congress erak, émna ngolu budém bimang émna ngolu sikpage, ei gotike ngolu appíngé ekota paye, gut paye ngolu yame sísang kouwe, ngolukké mamlo yame kouwe sísangé, cricket kelimapé, bike rege regela, DSLR rege regela, bulu duggodung town town pé, kele bostung émé kinkuma mitpan surung, ei gotike ngolu yame hisapé ngolu mapaye, ipaye, ngolukké supak. Are atai sujjet, good news, good news. Ainé doying kono lulentak. Sim siro kokangé. Kel bostom kintu kumabong. Are atai, ainé doying kono lulenton, ainé diang ko molenton. Anu ngo lupa lupa nanu ngo malungai. Ei gotike bar de, ebar election so. Gabru paye, kel bostung ene gom yame ko sisalok légapé. Émma ngolukké voter talika list nai, émnam na akiram pidaku, ledupe. Ei gotike supak, election airo so. Ngolu egam mahulo. Okkol si ngolu, mal mulam pangkumaye, kaya tai. Ngolu pilo appíngé yame ko waru supa paiku. Ebar BJP sé, Congress sé dagom, gabru paye.